disetrumin. Ini listrik semua, aku disetrumin kalau aku turun. Pintunya nggak kunci, kalau pintunya nggak kunci nggak bisa. Orang nggak ada, orang nggak tahu ada kemana. Aku tidur. Semua airnya udah naik, lihat airnya udah naik, itu udah tenggelam, motornya udah tenggelam. Aku gak bisa, aku kesetrum, sakit banget badan aku, semua kesetrum, tolongin. Kenapa aku ditinggal?